Życie. Życie kolorem się mieni. Czerwienna jesień rumieńcem zawstydzenia okrywa ludzkie poczynania. A ja wesoło gwiżdżę na obłudę wokół. Kpię, czy o drogę pytam? Chyba drwię, bo drogę znam, na te granie wysokie, hale, żleby i równie. Lecz szczyty dla wielu niedostępne. Ich buty brodzą w liściach zalegających doliny nieświadomości. Krzyczę z całych sił. To przepaści bez dechu. Złość wypluwam z siebie, zachłystując się nawałą moich myśli. Zbieram siły na szlak. Czas mi w drogę. Opadają brązowe liście gniewu, żółcienie niepewności, czerwień wstydu, pomarańcz bezmyślności i zgniła zieleń wczorajszych zmartwień. Zostają barwy kapryśnej aury, smak życiu nadające. Moje ja, wolne od trosk, koziołki w liściach fika, między roztańczonymi włosami wichrowymi. Wracam do jutrzejszego domu, co gdzieś na szlaku czeka. Nie wiem gdzie i nie wiem kiedy dojdę do majestatycznego szczytu mojej stabilizacji. Pewnie w jesieni życia. A ponieważ już weszliśmy w grudzień, to przeczytam teraz o grudniowym wieczorze, tym, co był i tym, co nadejdzie. Złotoczerwienna poświata słońca, kładącego się pod śnieżną pierzynę, do zadumy skłania. Już przed czwartą po południu ciemność walkę ze światłem wygrywa i tak aż do zimowego przesilenia, nim zrównoważenie sił nastąpi. Cicho tak, majestatycznie, spokojnie. Nagie drzewa w uśpieniu czuwają, pilnując zaoranych i ośnieżonych pól. Gdzieniegdzie czarne ptaszysko przeleci, krakaniem obwieszczając swoją obecność. W krzakach zaś sikorki zawzięcie wiecują, obtrząsając z suchych kłączy chmielu resztki nasion, które znaczą brązowymi centkami biały dywan wokół. Tak dobrze przejść spacerem z dziadkiem Mrozem za pan brat. Stary przechera w nos poszczypie, policzki rumieńcem pomaluje, palce u stóp przemrozi, gdy podwójnych skarpet nie dojrzy. Już niedługo jule, gody i radość z ponownych narodzin słońca, którego blask jak noworodka pielęgnować trzeba będzie w myślach i działaniach w tym nadchodzącym nowym roku. Przypominają mi się słowa starych modlitewnych próśb. Patrząc na zachodzące słońce, powtarzam je jak mantrę. Przynoszą ukojenie i pewność, że zmiany nieuchronnie następujące zawsze są na lepsze. Już wkrótce te słowa zagoszczą w moim domu, w czasie zimowej równonocy. Królowo niebios, wielka matko wszystkich rzeczy, czas powić syna, odsłonić świtanie przyrzeczonego światła, dać nam nadzieję zbiorów i zabrać nasze smutki wraz z narodzinami nowego dnia. Panie światła, Panie jasności, wróć, by ponownie ocieplić tę ziemię, by pomóc dojrzeć naszym zbiorom, by rozjaśnić twarze naszym dzieciom. Przybądź, by przepędzić ciemność i odegnać zimno, oplatające nasze kości i wyziębiające nasze serca. Przybądź, Panie światła, Twoi ludzie czekają. Zapalę ogień w kominku, dębowym drewnem podsycany. Nakarmię rodzinę słodką jak ulepek kutią, a i wędrowca zbłąkanego w progi domostwa przyjmę, gdy zastuka do drzwi w taki zimowy wieczór jak ten. Siankiem pod obrus śnieżno-biały sypnę, chochoła w kącie pokoju postawię i posłucham moją ulubioną pieśń Binka Crosbiego i Davida Bowie, Peace on Earth, pomieszaną z Little Drummer Boy. A tymczasem obserwuję zasadzonego niedawno świerka kulistego. Czekam, aż soki wegetacji ruszą pod wpływem ciepła nowego słońca
I tak jak pewny jest jego wzrost, tak pewne będą zmiany noworoczne. Tak jak ma być, zgodnie z kołem roku. Bo czyż życie nie toczy się kołem? Thank you.